Halo teman-teman, di video kali ini saya akan memberikan tutorial cara membuat meja dari Blender. Sebelum kalian menonton video ini, jangan lupa kalian subscribe channel ini agar saya menjadi semakin semangat dalam berkarya di YouTube. Subscribe saya hitung 5, 4, 3, 2, 1. Terima kasih buat kalian yang sudah subscribe. Sekarang lanjut ke videonya. Ya teman-teman, kita sudah di Blendernya. Tampilan awal Blender itu seperti ini. Jadi hari ini kita akan membuat meja. Untuk membuat meja kita harus bikin atasnya dulu ya teman-teman. Kita tipiskan kotaknya dengan menekan S dan Z. Setelah itu kita lebarkan dengan S dan Y. Lalu S dan X. Oke, itu langkah pertama. Langkah kedua adalah kita akan membuat kaki-kaki mejanya dengan mengklik view, lalu ke bottom. Oke, jadi seperti ini. Terus kita pencet tab untuk pindah ke edit mode, lalu Ctrl R. Oke, kita geser ke sini satu lagi ya teman-teman, dua. Dikira-kira saja ya teman-teman. Oke, Ctrl R. Oke. Kalau sudah, habis itu kalian pencet yang ini nih. Nih, kalian klik. Lalu kalian seleksi bagian-bagian pojok meja tersebut dengan memencet shift dan klik kanan. Oke, lalu kita kembalikan view-nya ke depan, lalu kita pencet E dan kita turunkan kakinya. Oke. Ini meja pada dasarnya ya teman-teman. Jadi kalau kalian mau modif lagi bisa. Contohnya kita bikin apa ya? Kita bikin laci ya teman-teman, laci meja. Kalau laci meja itu caranya ini. Kita view ke bawah lagi. Lalu kita seleksi 3 bagian ini ya teman-teman. Oke. Lalu kita kembali ke depan seperti ini. Lalu kita E seperti yang tadi ya. Kita kira-kira saja untuk laci meja segini ya teman-teman. Terus setelah itu kita akan bikin tutup teman-teman. Jadi kalau tutupnya itu kita akan menggunakan loop cut and slide ya. Toolnya yang ini. Kita langsung saja ya teman-teman. Kita kira-kira saja ya. Oke. Terus habis itu kita teman-teman, lalu kita pencet ini. Kita pencet E, kita tarik. Nah, oke ini kita. Nah, untuk bagian tengahnya kalian lihat ini. Kalian pencet E juga. Kalian tarik ke dalam. Oke. Nah, lacinya udah jadi ya teman-teman. Nah, gini.
Oke, lacinya sudah jadi. Terus kita bakal bikin apa lagi teman-teman? Kita panjangkan kakinya dulu ya teman-teman. Kakinya kita panjangkan. Nah, kita modif lagi ya teman-teman. Kita bikin kakinya ya teman-teman. Buat kaki, sandaran kakinya. Oke. Nah, kita pakai tool yang sama. Ya, sama seperti ini. Terus ini ya. Sekarang ini set, kita tarik pakai ya seperti ini. Oke teman-teman, itu ya yang satunya sama teman-teman, kayak gitu juga. Oh salah. Sama ya teman-teman. Lupa, kita belum pencet ini deh. Nah, oke teman-teman. Nah kalau sudah, tinggal kakinya teman-teman. Kalau kakinya itu kayak gini, sama ya teman-teman. Untuk kakinya itu sama pakai ini, kalian kira-kira saja. Nah, terus kalian klik ini, klik kanan, dan oke. Jadi ya teman-teman, kita udah bikin mejanya. Nah, ini untuk meja itu seperti ini ya teman-teman. Jadi nah, ini untuk kameranya teman-teman. Nah, kita atur posisi kameranya seperti ini. Ini kebalik ya teman-teman kameranya. Jadi caranya untuk rotasi itu kalian pencet 7 di numpad kalian, lalu kalian pencet R, lalu kalian putar. Oke, udah seperti itu. Kameranya juga sudah benar ya teman-teman. Lalu kita coba lihat hasilnya ya teman-teman. Hasilnya itu kita pencet F12. Nah, kayak gitu. Nah, ini kalau versi yang belum masih ya teman-teman. Kalau kalian mau seperti bikin dikasih warna atau apa gitu, kalian bisa tambahin warna di sini nih. Oke, lalu kalian pencet yang ini. Oke, lalu kalian kasih warna sesuai selera kalian. Nah, ini contoh kita kasih warna ini aja ya. Nah, itu kalau kita render jadi kayak gini. Terus biar kelihatan lebih menarik itu kita sih ruangan gitu teman-teman. Jadi seperti nggak bolong gitu. Caranya itu kita pencet Shift A, lalu cube. Nah, cube ini kalian taruh di sini. Oke, lalu kalian seperti biasa kalian tipiskan. Kalian seperti bikin lantai ya, seperti bikin lantai. Ini terlalu tebal ini, terlalu. Nah, segini aja teman-teman, nggak usah. Oke, sebentar. Nah, terus kalian bikin seperti ruangan gitu teman-teman. Jadi caranya itu seperti tadi, kalian masuk edit mode, lalu Ctrl R. Nah, tipis aja ya teman-teman, nggak usah terlalu tebal. Oke.
Lalu seperti biasa kita pencet ini teman-teman. Lalu kita seleksi 3 bagian ini. Ya, lalu kita tarik ke atas. Nah, karena kameranya itu jadi seperti ini ya teman-teman nanti. Jadi biar kelihatan lebih bagus, mejanya kita rotasi lagi. Kita rotasi. Oke. Lalu kita atur kameranya ya teman-teman. Kalau kamera itu kalian tinggal klik kanan di ujung sini atau di mana, pokoknya ujung pencet, lalu kalian shift F. Nah, lalu kalian gerakan terserah mau kemana, sesuai selera sih ya teman-teman. Nah, kalau sudah, nah kalau begini ini artinya lantai dasarnya kurang teman-teman, jadi kalian bisa atur lagi. Nah, kita akan atur lagi lantai dasarnya, kita bikin lebih lebar. Nah, begitu ya teman-teman, untuk kamera seperti itu. Oke, seperti ini. Lalu kita akan lihat hasil rendernya. Oh, ini yang hitam-hitam ini karena lampu ya teman-teman. Jadi lampunya kita taruh di Belakang kamera saja. Taruh di belakang kamera. Oke, kita coba lagi. Oh, terlalu jauh. Berarti kita maju. Oke, di sini saja. Masih kurang maju teman-teman. Maju lagi seperti sini. Loh, kok enggak? Oh, terlalu tinggi ya teman-teman lampunya. Nah, ini teman-teman. Sudah agak aneh ya. Ya, dan mungkin sekian dulu tutorial saya kali ini membuat meja. Ya, kalau kalian mau tutorial Blender apalagi, silahkan kalian komen di bawah. Semoga video ini bermanfaat buat kalian. Terima kasih.